Здравейте, приятели на мистичното и древното! Добре дошли в канала, където разплитаме тайните на народните традиции и вечните вярвания. Днес не е просто пореден ден от календара. Днес е ден, изпълнен с невидима сила, с прозрения, които могат да променят съдбата, и с опасности, които е по-добре никога да не предизвикваме. 16 октомври. Дата, белязана от съдбовни решения и строги предупреждения. В православния календар този ден е посветен на Свети Лонгин Стотник. Но преди да погледнем към светлия образ на светеца, нека се потопим в по-дълбоките корени на този ден, преплетени с есенния цикъл. Време е, когато природата се готви за зимен сън, а границата между световете става особено тънка. Народът ни е вярвал, че в такива дни земята диша по-особено, а небесата чуват по-ясно нашите молитви и предупреждения. Свети Лонгин или Лонгин Стотник е една от най-забележителните фигури в евангелската история. Той е бил римски воин, центурион, който командвал стражата при разпятието на Исус Христос. Именно той, със собствените си очи, е станал свидетел на последните мигове на Спасителя и на свръхестествените знамения, които ги съпътствали. С какво се обръщат към него? Вярва се, че Свети Лонгин покровителства онези, които търсят яснота, прозрение и истина. Молят го за изцеление на очите, както физически, така и духовни, за да могат да виждат истината, скрита зад илюзиите на света. Също така, като бивш воин, той е закрилник на справедливостта и на тези, които се борят за нея, за правдата и истината. Тази дата съвпада с по-дълбоки езически вярвания за прехода и промяната, където силата на светлината постепенно отстъпва пред мрака, а хората търсят начини да се защитят от настъпващите студове и тъмнина, да запазят топлината и светлината в домовете си и в душите си. Нека се пренесем назад във времето, в онзи съдбовен ден на Голгота, преди почти 2000-летия. Неговата глава е отнесена на Пилат като доказателство, но по-късно, по чудесен начин, е намерена от сляпа жена, която търси изцеление и също проглежда след допир до светинята. Историята на Свети Лонгин е история за вяра, за прозрение, за преображение от суров воин в свят мъченик и за непоколебима смелост пред лицето на смъртта. Тя ни учи, че истината може да бъде видяна и разпозната дори в най-мрачните моменти, ако отворим сърцата и душите си. Днес небето говори на онези, които умеят да слушат, а земята шепне своите тайни. Народните примети са вековни наблюдения, събирани от мъдростта на предците ни, и те могат да ни дадат ценни насоки. Народни примети. Ако на Лонгин падат листа, зимата ще е тежка и снежна. Ранното и обилно падане на листата е знак, че природата бърза да се подготви за сериозен студ и изобилие от сняг, които ще дойдат по-скоро от обичайното. Ако сутрин има мъгла, очаквайте сухо и топло време. Гъстата утринна мъгла, която се разсейва бързо, е предвестник на устойчиво, ясно и слънчево време през следващите дни, тъй като задържа влагата и не позволява бързото охлаждане. Ако вятърът е силен, ще има бури и през зимата. Бурният вятър на този ден е предупреждение, че и зимните месеци няма да минат без силни виелици и лоши метеорологични условия, носейки със себе си студ и снежни бури. Много жълъди по дъбовете, зимата ще е мека, но пролетта късна. Изобилието от жълъди е знак за голяма реколта от природата, което често предвещава по-лека зима, но пък пролетта може да се забави, тъй като студовете ще се задържат по-дълго. Ако птиците летят ниско, скоро ще вали. Този стар знак е свързан с промяната в атмосферното налягане. Когато то спада преди дъжд, насекомите летят ниско, а птиците ги следват, предвещавайки скорошни валежи. Ако кучето рови земята, очаквайте лошо време. Животните имат изострени сетива и могат да пречувстват промените. Те символизират пречистване, растеж и изобилие. Очаквайте скоро добри новини. Ако видите паднало дърво или потъващ кораб, възможно е да се сблъскате с препятствия или загуби. Бъдете внимателни в решенията си. Тези образи са символ на нестабилност и упадък, предупреждават за предстоящи трудности или разочарования. Действайте предпазливо.
Сънувате, че ви говорят мъдреци или светии. Търсете отговори във вътрешния си глас. Това е знак за духовно напътствие. Това е силен знак, че висшите сили се опитват да ви дадат съвет или да ви насочат към правилното решение. Помислете добре върху смисъла на думите им. Пътуване в съня, към промени в живота, нови възможности или неочаквани срещи. Ако пътувате леко и безпроблемно, промените ще бъдат приятни и ще донесат късмет. Ако пътят е труден, очаквайте препятствия, но те ще ви направят по-силни. Родените на 16 октомври носят в себе си частица от прозрението на Свети Лонгин. Те са хора с дълбока интуиция, способни да виждат отвъд повърхността на нещата, да разпознават истината, скрита зад илюзиите. Често са надарени с изключителен аналитичен ум, силна воля и вродено чувство за справедливост, което ги кара да се борят за правдата. Не се страхуват да се изправят срещу несправедливостта и са готови да защитават по-слабите и онеправданите, дори ако това означава да вървят срещу течението. Понякога изглеждат резервирани, замислени или дори сурови, но под тази външност се крие дълбоко, състрадателно и вярно сърце. Имат силен характер и не се огъват пред трудностите, а всяко изпитание ги прави още по-устойчиви. Могат да бъдат отлични лидери, учени, философи или артисти, тъй като тяхното прозрение им позволява да достигат до същността на нещата, да виждат модели и връзки, които другите пропускат. След това обходете всички стаи на къщата по посока на часовниковата стрелка, започвайки от входната врата, като произнасяте на глас: както тези билки прогонват злите духове, така и домът ми да е чист, светъл и защитен от всяко зло, от болест и от беда. Поставете по едно клонче над входната врата, от вътрешната страна и във всеки ъгъл на къщата. В централната стая запалете восъчна свещ и я оставете да изгори до край, като тя символизира светлината, която прогонва мрака и злите сили. Докато свещта гори, може да се помолите за благоденствие на семейството. Какво следва? Клончетата се оставят да стоят на местата си до следващата пролет. До Гергьовден, например, когато се изгарят с благодарност на открито, за да се освободи събраната лоша енергия. ва. Ритуал за привличане на ясновидство и прозрение. Цел: да изостри интуицията, да донесе яснота при важни решения и да разкрие скрити истини, по подобие на прозрението на Свети Лонгин. Какво е необходимо? Чаша чиста изворна или чешмяна вода, сребърна монета или друг малък сребърен предмет като пръстен, лист хартия и молив или писалка. Как се провежда? Вечерта преди лягане налейте чиста вода в стъклена чаша, която да е прозрачна и без шарки. Пуснете сребърната монета на дъното. Поставете чашата до леглото си, където да е близо до вас, докато спите. Преди да заспите, погледнете внимателно водата и си задайте въпрос, на който търсите отговор, или просто пожелайте да получите прозрение, да ви се разкрие истината по някой важен за вас въпрос. Кажете тихо, но с убеденост: вода, сребро, дайте ми яснота, покажете ми истината, разболете мъглата пред очите ми, както Лонгин прогледна. Сутринта, преди да проговорите с някого или да започнете деня си, извадете монетата и изпийте водата на малки глътки, като си представяте, че поемате мъдрост и яснота. Ястия с есенни плодове и зеленчуци. На масата се слагат ястия, приготвени от последните дарове на есента: тиква, ябълки, круши, грозде, зеле, боб, например тиквеник или ябълков пай за десерт, зелеви сарми или боб чорба за основно ястие. Тези храни подчертават връзката с природата и цикличността на живота, носят здраве и сила за идващата зима. Важно: да се яде с мярка и благодарност, да се споделя с близки и нуждаещи се. Забранени са прекалено пищни и скъпи ястия, които биха изглеждали като разточителство в деня на светец, живял скромно и почитан заради своята истинност и простота. На 16 октомври невидими сили бдят над нас, а нарушаването на определени правила може да донесе сериозни беди. Бъдете особено внимателни и послушайте мъдростта на предците.
Главни забрани на деня. Пиприво. Строго забранено е да се лъже, клюкарства и клевети. Мистична причина. Денят е свързан с прозрение и разкриване на истината, заради Свети Лонгин, който прогледна и изповяда истината пред света. Лъжата и злословието замъгляват истината, оскверняват духа и предизвикват гнева на висшите сили, които ценят чистотата и почтеността. Последици. Нарушителят ще се сблъска с неочаквани разобличения. Всички негови тайни и скрити дела ще излязат наяве. Той ще загуби доверието на близките си, ще бъде оплетен в мрежа от собствените си лъжи и ще бъде преследван от клевети и неистини, насочени към него, които ще му донесат голяма скръб. 2. Забранено е да се устройват пищни празненства и да се прекалява с алкохола. Мистична причина. Това е ден за смирение, размисъл и почит към светеца, който е пример за духовно израстване. Прекомерното веселие, суета и пиянство се считат за проява на неуважение към светия ден и отвличат от важността на духовното пречистване. Die Verbindung zu den Tieren, zum Vieh, war existenziell, und so wurde Gallus zum Schutzpatron der Nutztiere, der Geflügelzucht, der Gänse und sogar der Bären, was die tiefe Verwurzelung dieses Heiligen in der Natur und ihren Mysterien unterstreicht. Seine Legende verwebt sich auf einzigartige Weise mit den alten heidnischen Kulten der Quellen und Wälder, indem er diese Kräfte nicht verdrängte, sondern transformierte und in den christlichen Glauben integrierte. Die Geschichte des heiligen Gallus selbst ist eine epische Erzählung von Hingabe, Naturverbundenheit und wundersamen Ereignissen. Geboren im 6. Jahrhundert in Irland, war er ein Schüler des heiligen Kolumban, eines der großen irischen Wandermönche, die das Licht des Evangeliums nach Europa trugen. Zusammen reisten sie über die Meere, durch unwirtliche Länder, bis sie schließlich in Alemannien, dem heutigen Süddeutschland und der Schweiz ankamen. Nach einer Trennung von Kolumban fand Gallus seinen Weg in eine entlegene Wildnis, an den Ufern eines Flusses, wo er sich niederließ, um ein Leben in Gebet und Einsamkeit zu führen. Die Legende erzählt, wie er an einem kalten Morgen, als er gerade seine Netze auswarf, einen Bären entdeckte, der sich ihm näherte. Anstatt Furcht zu zeigen, sprach Gallus zum Bären, gebot ihm, Holz für sein Feuer zu sammeln. Der Bär gehorchte. Als Belohnung gab Gallus dem Tier ein Stück Brot und bat es, nie wieder in die Gegend zu kommen. Und der Bär verschwand. Diese Begebenheit, liebe Freunde, ist mehr als nur eine nette Anekdote. Sie symbolisiert die Macht des Menschen über die wilde Natur, die Fähigkeit, selbst die ungebändigten Kräfte zu zähmen und in Harmonie zu leben. Gallus wurde so zum Inbegriff der Verbindung zwischen Mensch, Tier und göttlicher Gnade. Um diese Stätte herum, die Gallus durch Gebet und Arbeit gesegnet hatte, sollte später das berühmte Kloster St. Geboren an diesem Tag. Menschen, die am 16. Oktober das Licht der Welt erblicken, sollen eine tiefe Intuition und eine besondere Verbundenheit zur Natur besitzen. Sie gelten als empathisch, oft mit heilenden Fähigkeiten ausgestattet, die sie jedoch nicht immer sofort erkennen. Ihre Persönlichkeit ist oft von einer gewissen Sturheit geprägt, die ihnen hilft, ihre Ziele zu erreichen, aber auch zu Isolation führen kann. Sie sind kreativ, manchmal Einzelgänger, doch ihre Wirkung auf ihre Umgebung ist oft tiefgreifend und nachhaltig. Ihr Weg ist es, die verborgenen Harmonien des Lebens zu erkennen und zu vermitteln. Namenstage: Am 16. Oktober feiern wir unter anderem Gallus, Hedwig und Margarete. Besonders Hedwig ist hier hervorzuheben. Menschen mit diesem Namen sind oft für ihre Warmherzigkeit, ihre soziale Ader und ihre unerschütterliche Stärke bekannt. Sie sind die stillen Stützen in ihrer Gemeinschaft, stets bereit, anderen zu helfen, und sie verkörpern die Tugenden der Barmherzigkeit und des Mitgefühls. Nun zu den Traditionen und Ritualen, die an diesem Tag gepflegt wurden, um das Glück zu mehren und das Unglück abzuwenden, der Gallusmarkt und die Tiersegnung. Ziel: Schutz und Fruchtbarkeit des Viehbestandes für den kommenden Winter sichern, gute Geschäfte machen. Was benötigt wird: Das Vieh selbst, oft ein erfahrener Hirte oder Priester, gesegnetes Wasser, Kräutersträuße. Wann und wie durchzuführen. An vielen Orten fanden traditionelle Gallusmärkte statt, bei denen Vieh gehandelt und gesegnet wurde.
Schon am frühen Morgen trieb man die Tiere zusammen. Ein älterer Bauer oder der Dorfgeistliche besprengte die Tiere mit Weihwasser und sprach Segensformeln über sie aus, um sie vor Krankheiten, bösen Geistern und Raubtieren zu schützen. Man band kleine Kräuterbüschel an die Hörner der Kühe oder in die Mähnen der Pferde. Arbeit im Freien. Es ist streng verboten, an diesem Tag unnötige schwere Arbeiten auf dem Feld oder im Garten zu verrichten. Die Begründung liegt darin, dass an Tagen des Übergangs die Natur selbst ruht und sich vorbereitet. Wer die Erde stört, riskiert, ihre Kräfte zu erzürnen. Die Folgen können eine schlechte Ernte im nächsten Jahr, unvorhergesehene Wetterkapriolen oder sogar persönliche Unfälle sein, da man als Frevelnder die Aufmerksamkeit bösartiger Naturgeister auf sich zieht. Streit und Zank. Jegliche Form von Streit, lauten Auseinandersetzungen oder heftigen Diskussionen ist zu vermeiden. Die Energie des Tages ist sensibel. Es wurde angenommen, dass dies zu Krankheit, Pech oder einem Verlust an Vitalität führen könnte, da die Nägel als äußere Manifestation der persönlichen Energie galten. Borgen oder verleihen. An diesem Tag sollte man weder etwas borgen noch verleihen, weder Geld noch Güter. Dies könnte den Fluss des eigenen Wohlstands stören oder eine finanzielle Schieflage herbeiführen. Es wurde befürchtet, dass das Verleihen den eigenen Besitz schmälert, während das Borgen Abhängigkeit schafft und das Glück des Hauses wegträgt. Finanzielle Schwierigkeiten für beide Parteien waren die befürchtete Konsequenz. Reisen ohne Notwendigkeit. Wenn es nicht unbedingt notwendig war, sollte man Reisen vermeiden. Die Übergangszeit gilt als unsicher. Die Geister der Zwischenwelt sind aktiv und das Wetter kann sich schnell ändern. Wer sich unnötig auf den Weg machte, riskierte Unfälle, verlorene Wege oder unglückliche Begegnungen mit unfreundlichen Wesen, die in der aufkommenden Dunkelheit lauern. Ignorieren der Tiere. Da der heilige Gallus der Schutzpatron der Tiere ist, galt es als schwere Sünde, seine Tiere an diesem Tag zu vernachlässigen oder gar schlecht zu behandeln. Jedes Tier im Stall war ein Geschenk und ein Teil des Haushaltes. Die Missachtung dieses Verbots konnte zu Krankheit oder Verlust im Viehbestand führen, was für das Überleben der Familie katastrophale Folgen gehabt hätte. Unerlaubtes Abholzen. Das unüberlegte Fällen von Bäumen, die nicht dringend als Brennholz benötigt wurden, war zu unterlassen. Es war ein Akt des Respekts vor der Natur und den Waldgeistern. Wer die Bäume ohne Not fällte, zog den Zorn der Natur auf sich, was sich in schlechten Ernten, unfruchtbarem Boden oder sogar dem Verlust des Waldes manifestieren konnte. Und so neigt sich unser Blick auf diesen besonderen Tag dem Ende zu. Der 16. Oktober, der Gallustag, ist weit mehr als nur ein Eintrag im Kalender. Ainsi, les prières adressées à Sainte Edwige peuvent être vues comme la continuation de rituels anciens pour assurer l'abondance avant l'hiver et la protection des plus vulnérables. La figure de Gérard, protecteur de la maternité, résonne avec des déesses mères antiques, garantissant la pérennité de la lignée face aux rigueurs de la saison. C'est un syncrétisme fascinant, où la piété populaire a su entrelacer les nouvelles croyances aux racines profondes du paganisme agraire et protecteur. L'histoire de Sainte Edwige est une légende de dévotion et de renoncement. Née vers 1174, fille du duc de Méran, elle fut mariée très jeune à Henri Ier le Barbu, duc de Silésie. Leur union fut féconde, ils eurent 7 enfants. Pourtant, au-delà des obligations de son rang, Edwige menait une vie d'une, ascèse remarquable. Elle portait un cilice sous ses riches vêtements de duchesse, jeûnait rigoureusement et consacrait d'innombrables heures à la prière. Mais c'est sa compassion pour les pauvres qui fit sa renommée. Edwige fonda des monastères, des hôpitaux et des léproseries. Elle vendait ses bijoux personnels pour financer ses œuvres de charité et distribuait elle-même le pain aux affamés, sans jamais reculer devant la misère ou la maladie. Elle était connue pour laver les pieds des pauvres, embrasser les lépreux et visiter les prisonniers, leur apportant réconfort et nourriture. Son époux, Henri, bien que parfois agacé par ses largesses, respectait profondément sa piété et la soutenait dans ses œuvres. Après la mort de son mari, Edwige se retira de la vie mondaine et entra au monastère cistercien de Trebnitz, qu'elle avait elle-même fondé et où sa fille était abbesse. Elle ne prononça pas de vœux monastiques formels, mais vécut comme une moniale, continuant son œuvre de charité avec une ferveur inébranlable.
Les récits de sa vie sont émaillés de miracles. La brume, voile mystérieux, dissimule les secrets de la météo à venir, mais révèle que l'hiver tiendra sa respiration avant de frapper de plein fouet. 5. Voir un merle chanter avant midi annonce une journée de chance inattendue. L'oiseau, messager céleste, porte une mélodie de bonheur, un présage positif pour celui qui sait l'écouter. 6. Si la pluie tombe doucement ce jour, les récoltes de l'année prochaine seront prospères. L'eau, source de vie, bénit la terre en ce jour, promettant une fertilité renouvelée pour le cycle à venir. 7. Une lune rousse ou voilée, le soir du 16 octobre, annonce des problèmes d'humidité pour les toits et les récoltes restantes. La lune, miroir des cieux, vous met en garde contre les pièges de l'eau stagnante et les maladies qui pourraient s'ensuivre. Les chuchotements du foyer, présages quotidiens. 1. Casser un miroir. Le 16 octobre attire non pas 7, mais 14 ans de malheur. Le miroir, porte vers l'âme, est particulièrement fragile en ce jour, et sa brisure peut ouvrir des fissures dans votre bouclier protecteur. 2. Trouver une pièce de monnaie face visible dans la rue promet une rentrée d'argent inattendue. L'argent, énergie du monde, se manifeste en ce jour pour récompenser l'attention et la chance. 3. Renverser du sel par accident signifie une dispute imminente dans le foyer. Le sel, purificateur et protecteur, s'il est malmené, révèle des tensions sous-jacentes qui menacent la paix de la maisonnée. 4. Si une chandelle s'éteint sans raison apparente, un esprit vous rend visite. La flamme, lien avec l'invisible, peut vaciller sous l'influence de présences d'outre-monde. Soyez respectueux et attentifs à leurs messages silencieux. 5. Entendre un chat miauler de manière inhabituelle après minuit peut annoncer une nouvelle importante. Le chat, gardien des seuils, porte les messages de l'au-delà ou des changements majeurs. Ceux qui voient le jour en ce jour du 16 octobre. Les personnes nées un 16 octobre sont souvent dotées d'une nature complexe et profonde. Ce sont des âmes empathiques, généreuses et particulièrement sensibles aux besoins des autres, à l'image de saint Edwige. Elles possèdent une forte intuition et une capacité naturelle à comprendre les motivations cachées. Cependant, leur grande sensibilité peut les rendre vulnérables aux énergies négatives de leur entourage, d'où la nécessité pour elles d'apprendre à se protéger et à cultiver leur jardin intérieur. Leur destin est souvent lié à des rôles de soutien, d'aide ou de médiation. Ils peuvent exceller dans les professions où l'écoute, la compassion et l'analyse sont primordiales. Thérapeutes, artistes, chercheurs, travailleurs sociaux. La justice et l'équilibre sont des thèmes centraux de leur vie, les poussant à défendre les opprimés et à rechercher l'harmonie. Leur défi est d'apprendre à équilibrer leurs désirs, d'aider les autres avec leurs propres besoins pour ne pas s'épuiser. Les noms sacrés du jour. Le 16 octobre est la fête de plusieurs prénoms. On célèbre les Edwige, les Gérard, les Gaël et d'autres encore. Edwige. Ce prénom d'origine germanique signifie combat et richesse, valeur. Les personnes portant ce prénom sont souvent perçues comme fortes, résilientes et dotées d'une grande profondeur intérieure. Elles sont souvent animées par un sens aigu de la justice et de la compassion, cherchant à apporter du bien autour d'elles. Elles possèdent une sagesse innée et une capacité à surmonter les épreuves avec dignité et foi, inspirant ceux qui les entourent. Gérard signifie lance forte ou brave lance. Les Gérards sont souvent déterminés, protecteurs et fidèles. Gaël, d'origine bretonne, il évoque la force. Les Gaëls sont généralement créatifs, indépendants et aventureux. Nae, quand et comment le pratiquer? Dans l'après-midi du 16 octobre, quand le soleil commence à décliner. Nettoyez légèrement votre maison. Placez la bougie au centre d'une pièce principale, à l'écart de tout matériau inflammable. Allumez-la avec une allumette. Trempez la branche de romarin dans l'eau salée, puis aspergez doucement chaque pièce de votre maison, en commençant par la porte d'entrée et en progressant dans le sens des aiguilles d'une montre. Parole pour le rituel, à prononcer à voix basse. Par le sel et l'eau, par la flamme et l'herbe sacrée, je bénis ce foyer. Que les esprits malveillants s'éloignent, que la maladie ne franchisse pas ce seuil,
que la paix et la chaleur habitent ici, protégés des rigueurs de l'hiver. Ce qu'il faut faire après. Laissez la bougie se consumer entièrement, sous surveillance constante, ou éteignez-la si vous devez vous absenter. Jetez l'eau salée restante à l'extérieur de votre maison en pensant qu'elle emporte toutes les mauvaises énergies. Accrochez la branche de romarin séché au-dessus de votre porte d'entrée pour une protection continue. 3. Le sachet de sommeil, béni pour des rêves prophétiques. But, favoriser des rêves clairs et prophétiques, ainsi que la protection pendant le sommeil. Ce qu'il vous faut. Un petit sac en tissu, coton ou lin, une pincée de lavande séchée, une petite feuille de laurier, une pierre d'améthyste ou un petit cristal de quartz. Quand et comment le pratiquer? Juste avant de vous coucher la nuit du 16 octobre, placez la lavande, la feuille de laurier et la pierre dans le sac en tissu. Fermez le sac. Tenez-le dans vos mains un instant en vous concentrant sur votre intention de recevoir des messages clairs et protecteurs. Parole, pour le rituel, à murmurer. Dans cette nuit sacrée, je demande au gardien des rêves de veiller sur moi. Ils représentent les derniers éclats de la générosité de la nature avant l'arrivée de l'hiver et sont souvent associés à la convivialité et aux histoires racontées au coin du feu. Passons maintenant aux interdits. Ces mises en garde essentielles que nos ancêtres respectaient scrupuleusement pour ne pas attirer la foudre du destin. Les interdits du foyer et de la prospérité. Ce qu'il ne faut absolument pas faire. 1. Ne pas prêter d'argent ou d'objets de valeur. En ce jour, prêter de l'argent ou des biens précieux, c'est comme prêter une partie de votre propre chance et de votre prospérité. Selon les anciennes croyances, cela ouvrirait une brèche par laquelle votre abondance pourrait s'échapper, vous laissant démunis pour l'hiver. Vous risquez de ne jamais revoir cet argent ou de connaître des difficultés financières prolongées. 2. Ne pas couper vos cheveux ou vos ongles. C'est un interdit lié à la force vitale et à la protection personnelle. Couper ces parties de votre corps, en ce jour, serait affaiblir votre bouclier énergétique. On dit que cela pourrait attirer la maladie, la faiblesse physique, ou rendre vos défenses poreuses aux mauvaises influences. Vous vous exposez à des revers de santé ou à une perte de vitalité. 3. Ne pas laisser la lumière allumée dans une pièce vide. Les anciens croyaient que laisser une lumière brûler sans raison attirait les esprits errants ou les ombres malveillantes qui pourraient s'y loger et perturber la paix de votre foyer. Cela peut créer des énergies stagnantes ou une sensation d'oppression dans votre maison. 4. Ne pas se laver les cheveux après le coucher du soleil. Dans certaines traditions, se laver les cheveux après la tombée de la nuit, surtout en cette période de l'année, est considéré comme une invitation à la mélancolie et à la perte d'énergie. Ne pas faire de grands achats, impulsivement. Les décisions financières importantes prises sous le coup de l'impulsion en ce jour sont réputées malheureuses. Les énergies d'introspection de l'automne ne sont pas propices aux choix hâtifs. Vous risquez de faire un mauvais investissement, de perdre de l'argent ou de vous engager dans une dépense que vous regretterez amèrement. 10. Ne pas ouvrir une ancienne boîte ou un coffre oublié. Ce jour-là, l'ouverture d'un contenant longtemps scellé peut libérer des énergies anciennes, bonnes ou mauvaises, qui étaient contenues. Si vous n'êtes pas préparé ou ne connaissez pas l'histoire de l'objet, vous risquez d'attirer des esprits, des souvenirs douloureux ou des influences inattendues qui pourraient troubler votre paix intérieure ou votre environnement. Le 16 octobre est un jour de vigilance, de sagesse et de connexion. En respectant ces traditions et ces interdits, en étant attentifs aux signes du destin, nous ne faisons pas que perpétuer des coutumes.